Huria ni Tuhan, selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Tuhan ma na tongtong mandongani ngolunta ganup marsada-sada. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Tuhan, di asi dohot denggan ni basam. Naeng taruli hami satongkin nari sian hatam, Tondim Parbadia mandongani hami. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na saor tu hita di bagasan tingki on, dienet ma i sian Barita na Uli manang Evangelium ni si Johannes bindu 1, ayat 1 masuk sahat tu ayat 14. Tapaihut-ihut ma, on ma hata ni Tuhan. Di mulana i nunga adong Hata i, jala saor tu Debata do Hata i, jala Debata do Hata i. I ma na saor tu Debata di mulana i. Saluhutna i marhite sian Hata i do umbahen na manjadi, jala ndang adong nanggo sada sian naung jadi i na so marhite sian i. Di bagasan Hata i do hangoluan, laos hangoluan i do panondang ni hajolmaon. Na marsinondang do panondang i di bagasan na holom, alai ndang dijangkon na holom i. Hehe do sada halak sinuru ni Debata, si Johannes do goarna. Sitindangi do ibana umbahen na ro, asa dihatindangkon panondang i. Anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Ndang apala ibana panondang i, na mangkatindangkon panondang i do tahe. Alai nunga mandok ro uju i tu portibi on panondang na sintong i, na manondangi nasa jolma. Di portibi on hian do ibana, jala marhite sian ibana do manjadi portibi on. Hape ndang ditanda portibi on ibana. Na ro do ibana manopot na di ibana hian, gabe ndang dijangkon angka na di ibana i. Alai manang piga na manjangkon ibana, tusi do dilehon huaso, asa gabe anak ni Debata nasida, angka na porsea di goarna. I ma angka na so tubu sian mudar, manang sian sangkap ni daging, manang sian sangkap ni baoa, tung sian Debata do. Gabe daging ma Hata i, jala maringan di tongatonga ni hita on. Jadi huida hami ma hasangaponna, i ma hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i, gok asi ni roha dohot hasintongan. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, selamat Natal ma di hita saluhutna. Anggiat ma marhite-hite pesta Natal, tongtong dame ni Debata mian di bagasan ngolunta, di ulaonta, tarlumobi di tongatonga ni rumah tangganta ganup marsada-sada. Damang dainang, molo disungkun tu hita ganup marsada-sada, ise ma na olo gabe sitindangi di sada-sada na masa di sada inganan? Manang ise hita na renta rohana gabe saksi di sada peristiwa na so taboto, na so taantusi? Pasti saluhutna hita mandokkon daong. Jala molo didok muse na, adong sada peristiwa di jolo ni matanta, di adopanta. Molo dijou hita gabe saksi, ise hita na renta rohanta? Na pasti, boi do hita mangoloi. Boasa? Ala na tabereng peristiwa i, ala na taboto. Jala aha na tahatindangkon marhitehite na tabereng, na taboto? Pasti sintong. Jala sasahalak na dipangido gabe sitindangi di sada na masa, ingkon hatopan do ibana, ingkon haposan do ibana, jala na dihatindangkon ingkon hasintongan do. Molo margabus ibana, gabe uhum do dapotna. Na damang dainang, di bagasan turpuk jamita, di pesta Natalta na parjolo di apala partingkian on, tangkas do dihatindangkon si Johannes taringot tu panondang i. Boasa boi ibana manghatindangkon? Ala na tangkas diboto ibana, diantusi ibana, jala dihaporseai ibana. Na tolu dasar on do gabe ma dalan di ibana boi manghatindangkon. Ise do na dihatindangkon ibana? Na dihatindangkon si Johannes di bagasan jamita on, i ma taringot Anak ni jolma i. I ma taringot tu Hata i, i ma taringot tu Debata. Di bagasan ayat na parjolo di turpuk jamita on tung mansai tangkas do didokkon, di mulana i nunga adong Hata i, jala saor tu Debata do Hata i, jala Debata do Hata i. Di mulana i nunga adong Hata i. Lapatanna di mulana i nunga adong Debata, jala Debata do nang Hata i, jala i ma Debata nang gabe Hata na dihatindangkon si Johannes, i do na ro tu portibi on. Nang pe didokkon i ma si Johannes di apala partingkian on, alai ndang ditanda portibi on ibana. Boasa boi songon i? Di siala portibi on manang jolma on mamangke angka parbinotoan ni portibi on di bagasan ngoluna. Umbahen i ma gabe ndang diantusi, ndang diboto, ndang ditanda jolma i ise do Debata. Nah, alai damang dainang, dung dihatindangkon si Johannes taringot i ma tu Hata naung gabe jolma, taringot tu Jesus Kristus, tung mansai tangkas ma didokkon Hata naung gabe daging i mamboan panondang manang manondangi angka na holom. Di bagasan ayat paopathon didok do disi, di bagasan Hata i do hangoluan, laos hangoluan i do panondang ni hajolmaon. Hata i do hangoluan. Hata i do panondang. Jala na diboan panondang i gabe mambahen angka na golap i gabe torang. Na saonari damang dainang, molo tasungkun tu bagasan ngolunta ganup marsada-sada, boha do parngoluonta na salaon? Boha do parngoluonta di bagasan na sataon? Mangolu di bagasan hagolapon do hita? Mangolu di bagasan angka hagiot ni pardagingon do hita? Manang mangolu di bagasan torang ni Debata? On porlu do tarajumi di bagasan pesta Natal na tarayahon di apala partingkian on. Alai molo tung pe parngoluonta na salaon di bagasan angka hagolapon, tangkas di bagasan partingkian on dipasahat tu hita. Hangoluan i do Hata i, jala hangoluan i do panondang i. Lapatanna, Jesus Kristus na ro tu portibi on na gabe jolma manondangi ngolunta. Alana Jesus Kristus naung gabe jolma na manondangi ngolunta, berarti saluhutna angka hagiot ni angka pardagingon, angka ulaon na so na denggan, nunga disondangi Debata. Ala nunga disondangi Debata, berarti unang adong be di bagasan parngoluonta angka ulaon hagolapon. Unang adong be di bagasan parngoluonta angka hagiot ni angka pardagingon. Unang adong be di bagasan parngoluonta angka roha hosom. Boasa? Alana nunga sondang ni Debata na maringanan di hita. Ndang portibi on be mangarajai hita. Alai Debata marhite-hite Jesus Kristus, i do na gabe mangarajai saluhutna ngolunta. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta, di hata ni Debata naung sahat tu hita di apala partingkian on, tung mansai tangkas do ditariashon si Johannes jala dihatindanghon ibana taringot tu panondang i. Nang pe godang di hatiha i mandok si Johannes do na sinuru ni Debata, alai didok si Johannes daong. Didok ibana hata i do manang Jesus i do. I do na sinuru ni Debata. Ndang adong panondang di si Johannes. Ndang si Johannes panondang. Alai Jesus do. Nah, huria ni Tuhan, molo tabahen ma jo hata ni Debata on, tarajumi bagas tu bagasan ngolunta. Hombar tu ojahan na sahat tu hita di bagasan partingkian on, di bagasan pesta Natalta, pesta las ni roha, pesta olopolop, didok gabe daging ma hata i. Adong na ingkon sipeoponta marhite-hite pesta Natal na ganup taon tarayahon, na ganup taon taingot, na ganup taon paingothon hita muse. Na parjolo sahali, jamita on naeng tangkas mangajari hita ganup marsada-sada. Alana nunga gabe daging do hata i, berarti na naeng dohononna tu hita ganup marsada-sada. Marhite-hite pesta Natal on, Natal on mangajari hita, Natal on paingothon hita, ia Debata nunga tubu tu portibi on mangalean sondang tu hita. Nunga mian di tonga-tonganta. Alana Debata nunga mian di bagasan ngolunta, di tonga-tonga rumah tangganta. Berarti ingkon tapataridahon ma di bagasan ngolunta ganup marsada-sada, hataridaan naung mian Debata. Hata naung gabe daging mangajari hita, berarti ganup jolma na marayahon Natal di bagasan parngoluonna, ingkon dipataridahon ma sondang i. Sondang ni Debata ma na ingkon mangajari hita. Sondang ni Debata ma na ingkon maringanan di tonga-tonga ni ngolunta. Sondang ni Debata ma na mian di tonga-tonga ni rumah tangganta. Molo nunga sondang ni Debata na mian di tonga-tonga ni rumah tangganta, molo sondang ni Debata naung mangarajai saluhutna ngolunta, berarti sude nang angka na marnatal, sude nang na marningot hari na tutubu ni Tuhan, sude nang na mandokkon Jesus Kristus Tuhan, ingkon gabe tarida sondang ni Jesus i di bagasan ngoluna. Unang adong be angka ulaon hagolapon. Unang adong be angka ulaon hosom di bagasan parngoluon. Alai ulaon holong ni roha nama na ingkon taulahon di bagasan ngolunta. Na paduahon, damang dainang, sian hata ni Debata on naeng ditogihon hita, ganup jolma na marayahon pesta Natal ingkon gabe sitindangi ni Debata. Songon si Johannes. Ingkon gabe saksi ni Debata. Bagaimana kita semuanya menjadi saksi akan kebesaran kasih Kristus? Bagaimana kita semuanya menjadi saksi bahwa Kristus yang kita muliakan sudah datang ke tengah-tengah dunia ini? Maka kedatangannya tentu memberikan sukacita yang begitu luar biasa bagi kita. Alai di sude nang na porsea ingkon gabe sitindangi ni Jesus Kristus. Unang adong be angka hata pargabuson sian hita. Ndang adong be gabus di bagasan ngolunta. Na adong kejujuran. Maka setiap orang yang merayakan Natal, dia harus jujur dalam kehidupan. Setiap orang yang merayakan Natal, dia mempersaksikan Tuhan lewat sebuah integritas di dalam kehidupannya, bahwa hidupnya penuh dengan kejujuran. Orang yang bernatal, orang manang jolma na mamestahon hari hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, diajari ingkon gabe sitindangi marhite-hite kejujuran. Na mangihut, damang dainang, sian hata ni Debata on nang didok tu hita ganup marsada-sada di bagasan ayat 14. Gabe daging ma hata i, jala maringanan di tonga-tonga ni hita on. Jadi huida ma hasangaponna, i ma hasangapon ni anak na sasada i na sian Ama i, gok asi ni roha. Maka orang yang merayakan Natal akan melihat bagaimana kebaikan-kebaikan Tuhan. Jolma na mamestahon hari hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, ingkon marnida angka na denggan, angka hinauli na pinatupa ni Debata. Lapatanna songon dia, kita akan melihat kebaikan Tuhan di dalam penderitaan kita. Kita akan melihat bagaimana pekerjaan Tuhan yang senantiasa Tuhan nyatakan ketika kita bersoal. Kita akan melihat bagaimana topangan tangan Tuhan ketika kita di dalam kemelut, di dalam kehidupan ini. Amang inang, godang do angka sitaonon na taadopi taon 2022 on. Ragam hasusaan, ragam angka hamaolon, ragam angka parsahiton, ragam na suar sian roha dohot pingkiran. Ganup jolma, ganup rumah tangga, marasing-asing do na diadopi di bagasan ngoluna. Alai amang inang, marhite-hite Natal on dipaingot tu hita, di bagasan sitaononta, disi do mian Debata. Songon dia carana? Marhite-hite na mangalehon hadameon tu hita. Marhite-hite na mandongani jala mangurupi hita songon gale. Maka kita akan melihat dalam pesta Natal ini kebaikan-kebaikan Tuhan yang senantiasa bekerja bagi kehidupan kita. Tabereng saonnari amang inang, biasa do taparrohahon molo pesta Natal, godang angka aksi-aksi diakonia, godang angka pemberian-pemberian sembako dohot hal na asing. Sude nang i pataridahon denggan basa dohot asi ni roha ni Debata. Jadi amang inang, di pesta Natal on, unang be tabereng angka na roa, manang unang be taulahon angka na roa, alai ingkon na berengonta. Molo tung pe adong donganta marpangalaho na hurang suman, ingkon berengonta do pangalahona na denggan. Molo tung pe na siala pangalahonta hurang suman, ingkon paboaonta do dirinta marpangalaho na denggan. Boasa? Asa tong jolma na asing mamereng denggan basa ni Debata, burju ni roha ni Debata, marhite-hite ngolunta, marhite-hite ulaonta, jala marhite-hite rumah tangganta. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, nunga dipaloas Ho hami taruli marhite-hite hataM. Mauliate ditiroi Ho hami. Porsea do tutu hami, naung mian do Ho di tonga-tonga ni ngolunami, mandongani, mangurupi, mangondihon hami asa margogo hami mangadopi ragam ni angka hasusaan na ro tu bagasan ngolunami ganup marsada-sada. Mauliate Tuhan. Hupasahat hami ma dirinami, dagingnami nang tondinami tu tanganMu. Mian ma Ho di tonga-tonga ni ngolunami, mian ma Ho di tonga-tonga ni ulaonnami, jala mian ma Ho di tonga-tonga ni rumah tangganami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Syalom. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna damang dainang. Tuhan ma mamasu-masu hita.